Suiaaqatiminnik atoqateqartartut imaluunniit aappaqartartut allatulli oqaluffimmi katissinnaanngornissaat Inatsisartuni naggammeerlugu oqaluuserineqassaaq sapaatip akunnerata tulliani. Aappariillu oqaluffimmi katissinnaanngornissaminnik utaqqisut erinisupput. Allatulli aappariittut inooqatigiipput. Ullorlu allatulli aallartippaat. Oqaluffimmi katissinnaanngorutta katissuugut. Suiaaqatiminnik atoqateqartartut oqaluffinni katissinnaanngillat. Taava. Tamanna suli inatsisitigut ajornarmat. Inatsisartulli sapaatip akunnerata tulliani aappassaaneerlugu aalajangiiffigissavaat suiaaqatiminnik atoqateqartartut katissinnaanngussanersut. Siullermeerneqarneranili erserpoq partiit tamarmik akuersisut taamaasillunilu ilimanaateqarluinnarluni akuerineqarnissaa. Suu, allatulli inuuvugut, tassami asaqatigiippugut aamma inoqatigiippugut aamma assammioqarpugut. Katikkunik uku aappariit kalaallisooqassallutik aalajangiuttareerpaat. Nej, det skal vi da have på, ikke? Hvordan vi gør, men hvem der står hvor og sådan noget, det har man ikke helt fundet ud af endnu. Laila Mølgaard Christiansen aappanilu juunip aallaqqaataani 2013-imi assammiortaarput. Maanna inatsisit malillugit kommunimi katissinnaapput. Så er det det med vores efternavn. Kommunimili katikkusunngillat. Mølgaard Simonsen. Taamatut misiginarpoq soorlu immikkut pineqarluni. Soorunami allatulli katikkusukkaluarpugut aamma. Asanninneq sakkortooq uku aappariit atorpaat. Taamaammat allatulli oqaluffimmi katissinnaanngorunik katinnissartik aalajangiussimalluarlugu. Katikkusukkatta oqaluffimmi allatulli misigerusupparput oqaluffimmi katilluta. Suiaaqatiminnik aappaqartartut oqaluffinni katissinnaanngornissanersut Inatsisartuni aalajangiiffigalugu oqaluuserineqassaaq maajip ulluisa 26-ani. Sammisamiiginnassaagut. Ilagiit Lutherikkut naaggaartut oqaluffiini suiaaqatiminnik aappaqartartut katissinnaanngornissaat ilagiit oqaluffianni piareersimaffigineqarpoq tikilluaqquneqarlunilu. Taamaallaalli qaqugu tamanna piviusunngorsinnaassanersoq politikkikkut aalajangiiffigineqassaaq. Suiaaqatiminnik aappaqartartut qamani oqaluffinilu allani katissinnaanngornissaat biskoppimit tikilluaqquneqarpoq. Piareersimavugut. Suiaaqatiminnik aappaqartartut katissinnaanissaannut inatsisissaq Inatsisartuni sapaatip akunnerata tulliani aappassaaneerlugu oqaluuserineqarnerani akuerineqarpat suliaq inatsit malillugu Folketingimi akuerineqaqqaarluni nunatsinni atuutilersinnaavoq. Inatsisartut akuerippassuk aamma Folketingikkooreerpat tassa uagut piareersimavugut ilagiinni katisinnaanitsinnut. Inatsisissaq Folketingimi akuerineqaqqaartussaavoq, Folketingimili qinersisoqartussaanera pillugu qaqugu tamanna pissanersoq oqaatigineqarsinnaanani. Taamaakkaluartoq nunatsinni palasit suiaaqatiminnik aappaqartartunik katitsisinnaanissaminut piareersimapput. Palasilli ataasiakkaat inatsit malillugu nammineerlutik aalajangigassaraat katititserusunnerlutik. Tassa imaat isumaqataanngitsoqarpoq, kisianni amerlanersaasa palasit ataatsimiinneranni eqqartoratsigu ajornartoqartinngilaat katititsisinnaanertik. Katititsinermi oqaatigineqartartut allanngortinneqalaarnissaat aamma oqaluuserineqareersimasoq biskoppimit oqaatigineqarpoq. Atuarneqartartut allaassapput soorunami, taanna suiaaqatigiit katinneranni soorunami anguttut arnatullu pinngortinneqarneq taanna atuarneqarnavianngilaq. Kisianni ritualit assigiittupilussuussooq soorlu taama katittut angissapput aamma pilluaqquneqarnerat, qinnunneqarnerat tamarmik assigiissapput.